Mama mia. Ah, l'è na roba che te resta dentro, che te resta dentro tuta la note, tuta la note. No te vien drio. No te vien drio. Mama mia. Madona, che mal che sto. Madona, che mal. Che mal, che mal, che mal. E sempre sta roba dentro, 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 mama. Ah, un po' de aria, un po' de aria. Un po' de aria. Apena riva verde, me buto soto, me buto soto, me buto soto, la fao finìa. Basta, basta, basta. Ah, no pasa i camion, no pasa i camion. Lori sta mejo, lori ga trovà la pace. Quela che no go mi, quela che no go mi, ma cosa onte mai fat? Stavolta no go gnanca tanta acua, me farò sol del mal a butarme zo da qua. Ma cosa onte mai fat? Cosa onte mai fat? Impicarse, impicarse, i ga taià via anca l'alber, quel che tegnivo mi. Volevo impicarme su st'alber chi, i me l'à taià via. E sempre sta roba drio, dentro, che rumega, che rumega. Ma cosa onte fat? Sior Poli? Anzi, siori Poli, che sè fradei, me par, no? Ah, go provà anca col sacheto de plastica, ma no, no me vegno fora, vardè, a sto punto ve digo tuto. Ve mancherà quele tre barete lì de Melinda, no? Nei conti? Go portae via mi, col facio io. Sol che no volevo robarle, no volevo robarle. L'è che so nà a far la spesa co me moglie, no? E a un certo punto l'ò tolte su, ela no le à batue, le ò mese dentro nel borselin e le m'è restae lì. Alora fem così, parché se no mi no ghe vegno più fora, eh? No ghe vegno più fora, go un magon, go un penser gros, proprio. Proprio no ghe la fao più, eh. Mi ve le laso lì, davanti a la seranda doman matina, le tre barete, no? Ve laso lì anca 5 euro per el disturbo, per el casin, no stè denunciarme che za go abastansa casini, eh. No stè denunciarme. No fago pu, giuro, no fago pu, no fago pu. A parte che però, volevo dirve anca do robe, me scoltè, no? Parlo coi Poli, no? Quei dei supermercati, eh. Gh'è quele pore cassiere lì de Alpo che le ga el giro d'aria, quele che ga la casa lì verso el bancomat, per capirme, no? Feghe n'anticamera come la gh'è zo de l'altra banda, che così almen quando se verte, se sera le porte, no ghe riva, parché adeso, insoma, vegnarà anca cald, fred, chiste chi le va in gazeri. E po n'altra roba volevo dirve. Mi avrò anca boscà quele tre barete, ma no fata aposta, eh, no fata aposta. Però mi m'è suceso pu de na volta che i m'à fermà per i controli, no? E vegniva fora che me saria dovù pagar, avria dovù pagar de pu in base a quel che gavevo. Cioè, vol dir che nele scatolete lì del facio io, ghe gera restà su conti dei altri, no? E stè atenti a ste robe chi, parché, insoma, lì quela volta lì se no i me controla, Va a finir che no robo, ma pago de pu de quel che go tolto, insoma. Eh? Comunque doman le barete ve le laso lì a seranda, eh? E la meten zo cusì in taser, no? Eco. Che mi proprio no dormo pu, eh? No dormo pu. Salve, salve, siori Poli, salve.